dobro? Je, super sam, kao i uvijek. Da, vidim. To smišljaš novu pjesmu za Open? Ne, ova je samo moja. Sigurno si dobro? Znaš da mi možeš reći sve. Dobro sam, ali sada kad te vidim, shvaćam da sam zapravo najsretniji kad smo mi dvoje skupa. I meni se to događa. Mislim da je bila pogreška prekinuti našu vezu, Ambar. Bila si u pravu. Nas dvoje, mi smo rođeni za pobjede. Rođeni da blistamo na pozornici, na stazi. U životu. Ali to je moguće samo ako smo zajedno. Poljubio je! Nešto mi je govorilo da ćemo opet biti skupa. Ne možeš ipak bez mene. Kralj treba svoju kraljicu i zato želim te zauvijek kraj sebe. I ja tebe. Obećaj mi da se nikad više nećemo razdvojiti. Meni je jako teško biti sama. I pogotovo sada kad mi se događa sve to s kumom. Trebam te blizu. Falio si mi, Matteo Balsano. I ti meni, Amber Smith. Udarna vijest za Faven Chic. Amber Smith i Matteo Balsano, kraljevi staze, ponovo su zajedno. Ne samo na stazi, nego i u stvarnom životu. Primi, molim te. Dakle, primi. Ljudi, pričajte, kako ste se pomirili? Ljudi žele znati sve. Bilo je divno, jako smo sretni, zajedno u životu i zajedno na stazi. I spremni smo da svima pokažemo da ćemo biti najbolji na regionalnom. Ti nemaš namjeru ništa reći? Pa kad si ti već rekla sve najvažnije. Kraljevi staze će ponovno biti zajedno. Joj, snimaj ih.